Muy bien, amores. Ahora fíjense bien lo que vamos a hacer. Vamos a identificar a estos animales de la granja a través de los sonidos que producen. ¿Sí? Fíjate bien. Yo voy a hacer un sonido y tú tienes que identificar de qué animalito de la granja se trata. Me lo vas a enseñar señalándolo con tu dedito en la pantalla de la computadora o de cualquier dispositivo que tengas ahí a la mano, donde tú estés viendo este video, ¿ok? ¿Están listos? Ok. Enséñame con tu dedito qué animalito hace así. ¿Ya supieron de qué se trata? ¿De quién se trata? ¿Sí? De la vaca. Enséñamela, ¿dónde está? Excelente. Ahora, enséñame cuál es el animalito que hace así. ¿Ya supiste de qué se trata? Ándale, de los cerditos. Muy bien. Ahora, muéstrame el animalito que hace así. Muy bien, ¿ya supieron de qué se trata? Ándale, del perro, enséñamelo. ¿Dónde está? Eso, muy bien. Ahora, enséñame, muéstrame dónde está el animalito que hace así. Ve, ve. ¿Ya supieron de quién se trata? Excelente, muy bien. Muéstrame ahora cuál es el animalito que le gusta comer muchas zanahorias y que salta, salta y salta. ¿De quién estamos hablando? ¿Quién es? El señor conejo. Muy bien. Y por último, muéstrame el caballo. Muéstrame el caballito que relincha así. Ándale, muy bien. Ese es el señor caballo. ¿Qué otro animalito te acuerdes que viven en la granja pero que no tenemos aquí? A ver, haz memoria.